Ma whamata tō koe koe whaimare mō kei mau ke whanonga ke reo whai whamu e a whiona. I ona whakaonga mai e toi tapu. Mau kore ke ta tala pōri me mau ngā heta mai pe whamuru mau ngā hiloto maka. Pe a diringi mai moho lau maare maa nyuni ke hiko e wewe me ngā hako toa peo e kōwi me mau loto. Ka lawa ke mau tari ang vai vai ho whorofora ae kune mawhai ke whakamo ui ho mau lau maare e Jesu Christ ko alo ko mau whakamo ui. Amen. Ko kore ke ufanga i benga hi talwhatapu tau whaafaketwe me wharek ta mau mawhapalu ke whaakata tau proklama koe e lotu tohi tapu. Pe koe proklama ai whainga whainhuinu me tohi tapu me ke tau tui ki ai. O me ke tau whai kia mo ui ake. Koe ui koe tohi tapu koe halai ko tofa e o tua ke tau whanongai me taimi ki i tāniti. Tau wausia mai ni aha Pekia e tau wafe wa whaa pe tau whawhitai ki o tua. Ko e kono kei whawhenga maari e mo ui tau lawe ai o tau kau hino toi whamanatu ai ahoni. Duko mea mau inga wite ahoni ki tau toi whamanatu pe te tau tolu he koe Pekia si Jesu Christ koe kosperi ia. Koe o ngongore rei ia tau mau mo ui ai kai katoa pe ukurau ke kau Christian. Pe au mahino ai ke te tau tolu ke raki mea utoni ke mahino me te tau tolu me Pekia Christ. Koe lotu wha Christian ne ui kai koe lotu o e tau whainga ke a usia he vani ako tau iwi. Koe lotu o e tau whalala ke ngā aue kua whai e o tua ma tau tolu e Christ. Ke hao whakia ki tau tolu ke muitangata. Aia koe hinga e whai te rei, koe ngā aue koe ki o tau whamo ui. Whai e o tua. Ka kai koe nau haat ke he langi, tana mai unau tuai, unau kalanga pe ko tau whamo ui. O me he o tua e he taloni, pe me he lami. Whahawa e whitu. Eia, ui kai koe tau ngai ngāwe ke siasi, ui tau ngai ngāwe rei, ui tau ngai lakanga, uni whamui tau tolu. Koe aha whaite rei ko tau pe, uni whamanat ke te tau tolu. Ko whai he tau o tua e ngāwe, nei kai te tau kawai. Kai ka tau tokoni tāke, koe tau tokoni pe tāna e whai whi ngāwe koe, tau whamanat he aho ni, koe tau ngahi a ngāhala. Pe au tāmo ki tau tolu ke tau fia i he ilo. Koe lotu a Christiane, koe lotu a kakai. Ko whai e o tua mā tau tolu. Ai fui ngāwe pe tāna e whi mak koe ke whai e ko tau whamore more i. Ko ne hanga o whi lau i ono alo. Ko e ke tau ngahi ngā. Pako whaam ke whainu hino pe tau tolu me luke vai wa tolu. Tānoa koe ako o mai luke vai wa tolu e haoni. Ke tau sio ke koe koe tānoa i o whasisi pe tau wakai ki ai. E ngai a whaitele rei. Pako e ngai whakaukara lahi e whaa. O tō mai ke whainino ki tau tolu me he tohi koe na luke wahe wa tolu. Ke ura ki, na Pekia karaisi koe Angatonu, mai ta e Angatonu, ke veteangi ki tau tolu me whakahala ia i he ao o e otua. Na Pekia karaisi koe Angatonu, mai ta e Angatonu, veteangi ki tau tolu me whakahala ia i he tau tuu, i he ao e otua. Ke vesu ura ki ke tāhiwa, tu ke rau atu. Pe tuha ke whakataha ko tō nau takia ki a pailato. Pena wanga o tātara ki ia pe na mau ilo e sia nani kune veu ki o mau kakai mo ne ta ofi e whai tuku hau ki a sisa mo ne pehe ko king kalaisi pe wheo e pai latu ke te o ne pehe. Ko koe koe tui o kakai siu o pe ne tari ki ai o ne pehe. Ko ia pe ku ke mea. Pe rea pai latu ke hoe ki taura e ki mai kakai. Hui kai te ilo hahala i he tangatani. Ka whakau tu whi pegi nau tolu he nau pehe o ku ke o i ai kakai. O ku ne o i ai kakai he ne whai ako i siutea katoa o ne whai me i ka areri ki heni. Pe whanonga ki ai pai lato na ne whehui pe koe tangata ka areri ia. Pe ne mea i o ku me he preanga o he lota ia. Na ne whekau ke awe ki a he lota. He na i se sare ma moia i taim ko ia. Pe wakai he lota ki a sisu. Na ne whamari e lahi. He kua whoroa mo ne whakaam ke mamata ke te ia koe uhi ko no whaatala aunga mai. Pe kua ni unaloto ke sio ke mea whakaafu te ne whai. Pe ne lahe ngai whehu ina ne whai ke te ia. Kakai kai momo i tari e ia mea. Pe tutua e hoi ki tara i ki me kauskarai peo nau tōtō iwi hono tātara ki. Pe whakasika ka ia he lota mo vai ngā aki. He ai ke te ia ha kofu ngingila. Pe kawai mo ne kautau. Pe toki whekau ke toi awe ki a pai lato. Pe nai kamata whio whofani a pai lato mo he lota. E aha ko ia hene na wāko i mua. Pe wharaha a pai lato hau tara e ki mo e kaupure mo e kakai. Pe ni pehege te nau tau. Na mo omi ke te tangatani.
Koe toko tātou kua kune tari kehe ai kakai. O kune taki kehe ai kakai. Pe koe neu eke e tangatani o mou au e au. Pena kai teu ilo hane momo I hala e taha I ngai mea na mou tātalaki ia ia. Ai maa, au behe mo he lota. He kune whekau ke toi omia ke te tau tolu. Pe tāu kui kai ha mea kune whai u tāu mo e mate. Koia, te waiha no kini pe a veteange. Pe ka hako rewa, tene veteange ai pōpura e taha I he kātoanga. Pe kalanga ke fukakai kātu katoa nau pe tawhi e sianani. Pe a vete mai a palapasa. Ai e koe toko tahana e mo ua I he piso ne. Ko hi koe ne kau I Angatonu ne hoko, I he olo, mo ne whakapō. Rofrotonu e tau eiki, ka wheta I ke tau toa. Ai e koe whakaukau tau whotu me vesura ki ke tāhiwa luke vai watolo pe he. Nei Pekia a Christ koe Angatonu mai ta Angatonu ke veteanga ki tau tolu me halaia he ao e otua. Tuo tolu pe tuo whaa pe he maa bailato. Koe tangata koe ni koe te iraha hala e te. Pe ko tui whaa a luke ke mahinu ke te tau tolu mea koe ves whaa. E lea bailato ke ho eiki, taura eiki me kakai o kui kai te iloha hala I e tangatani. Pare tau hifo mea I ke ves ta whaa. Neu eke e tangatani I o mou au e au, pena I kai te ilo hane momo I hala e ta. E ngai mea na mou tātaraki ia ia. Kai maa, he lota ena kune te whekau ke omia ke te au, pia tā, ui kai ha mea kune whai o tāu mo e mate. Pia, tue tā maki pe ki ai, nau tāla, e ku talamai e pailato, e ne loto ke veteange ia. Ko hihi nā ne kai ke ne ilo ha momoi, kui kai te ilo ha ne hia matea, vesi uoua. Koe ha kovi ko whai e tangatani, kui kai te ilo ha ane hia matea. Aia, ko tua whae, pailato, pe mo he lota, na whewha mo ni aki. Koe ke ha hia e tangatani, ai koe tangata Angatonu. Koe amaluke ke whotu, koe Pekia si Isu Kraisi. Koe Pekia ia ai Angatonu. He kumai leo koe mea bena uhinga ne Pekia koe nau kore koe ke ne whetongi ai tangata ta ai Angatonu koe ni ko palapasa. Ai ko palapasa, kumai ni koe tangatani as whakahala ia I he pure anga. Hia matea ia he pure anga, ko hina ne I he pirisone, tura mai vesta hiva, koe ne kau I Angatonu, ne hoko I he olo, koe ne whakapō. Hongo mea e ua na e koe ngo hia matea ia, ai tangata koe ni ko palapasa na e whakahala ia e kia he ao e pure anga loma. Mo whautangi, koe Pekia si Isu Kraisia, koe Angatonu, ke ne whetongi ai ta Angatonu koe ko palapasa. Koe whawhetai ai, koe hui he tua palapasa whafufonga ko toa ki tautolu. O ki tautolu ko toa ia. Ko tautolu, koe kauangatu ki tautolu. Pei kai ngatai, o tau halaia ko toa pe ai o tua, koe hui koe whakapō. Koe angatu koe tau whai ke o tua e tauri ake ne wholofora. Koe angatu ue ke o tua. Taru mea kamatanga, pe koe na pehea e iwi mo atama, koe aho ni, te makai e mai fuakau koe o ilo e lelei mai koe. Koe te mawhai tutun pe mau e mea koe kuma pehe lelei. Whai tutun pe mau e mea koe koe, he kai te matoe whawhalala ki mau I ho wholofora e o tua. Te mawhai tutun pe mau e ngai mea koe aho e tau angatu ke o tua. Pea u tau nofo mea begi tau tolu koe kau angatu ko toa pe ke o tau rea ke ne wholofora. Mea pango koe eke tau rea gei he ahoni ka kumahino pe ai abitu he ahonia ai reak I he sia wholofora ha tau o tua. Tau rea mau begi hono tari e whakasoto ma kau kumahino abitu pe koe bema ngahi anga harake. Hu mai e sia ke he kona e kau whai whekau I he ngai ses koe ni tāto koe koe ngai ses pālangi metotis pālangi ngofua pe kona ia. Kau nau ilo pe nau tolu kovi nau mea ukwhai. Pia ingata pe nau kona, ka kumata ke hu mai me whi awaki, ki he siasi, pa kumata ke hu mai me whakasoto ma, ki he kakai o e siasi, koe ui, he kuriaki e kakai a honi wholof. Koe ke rambe tau rea ke ngai mea koe, tau rea mau pe ke ngai mea koe, nangai koe malanga me whai wheka e kakai whewhine. Tau rea ke ngai mea koe ne, koe ngai mea ia, o kumahino e tau keke me wholofora. Ko hinga whakaam ki tau rea ke, talamai katoa pe kakai ko toi pe, tau tui tatau pe toko ke wholofora. Pau talamai kakai ko toi pe ka te, tau lot tatau pe, lot pe ke o tua ta ikai. Ko hei ka pau ke lotu koe I hasiasi, whai e ngai mea koe ko talanoa ke taria whakasoto ma,
Ko sias ai to tau ai tole. Sias malanga ka kai fefine mo fekawe kai fefine o kai ko o tua ia to tapu o nau tu iki ai. Me mau inga bito ke tau ila fai ke me ani. Pekia si so kraisi. Ko ia Angatonu mai ta Angatonu ko hi tau to no ko tape. Pe kulava ko whakaamu e ne Pekia. Ke ne hanga veteange ki tau tolu. Me whakahalaia ko ia i he ae o tuau tau tūkau. Ne halaia pia parapasa he ae pure anga loma. Kau tau halaia ki tau tolu ko tau be he ae e pure anga o tuau. Ko hiko tau reake whapong moila meo. Kulawa ke whai he Pekia kraisi. Ko he Pekia kraisi ko he Angatonu. Ke ne whetong e tau ta e Angatonu. Ko hika lawa ke o mai ne Angatonu ke tau mo uiake. Tau whatomala ke whakatontonu ke tau mo ke whafokia ke tau mo ika ke tau ke yoko to pe tau tolu. He tau mo ko sio ke mea lahe ka whewhikau he aon tau wiri fia. Iri fia ke kau taki, iri fia ke tangata, iri fia na lau i kovi ki tau tolu. Iri fia na kai ke te hanga paisteni o maha tau lakanga maa o lunga siasi ke toka ia ki tau tolu he kakai. Tau wiri fia ke tangata, mea vai. Tau mai e sa me te au tahawalu ki te tau tolu. O rere ange, ke ufanga ke Sihova, i te mana wahe, i te whalala ki tangata. O rere ange ufanga ke Sihova, i te whalala ki aho e ki maa olunga. Mea ku hoko e ngai mea koni tau tānoa ke ahoni. Tupunga e ngatu e ka kai o siasi, ko i fia ke tangata, i fia ke aho e ki maa olunga, i fia ke tu, i ko ke tau lawa tua ko ririu e ngai mea. Nā whanonga mai besi a me muna ke malanga ke whewhika kai whewhine. Whanonga mai si me muna ai tatape a kai whewhine na o mai ke lotu ai uwhiuwhio nau ulu. Ka mea muri e nia ki mui a bitpea ai ka hoa kula me ngai mea koe. Ka taurea ke ngai mea koe, koe uhi. Ka pau tarangata e si ngai mea i tu a koe. Tara mai si isu ke te tau tolu. Tā koe nau lotu o whai mai koe lotu lou ngutu pe. Lotu lou ngutu pe. Ma maa atu nau lotu koe koe kia koe ke lawa ke tuku lolo na uloto na to ke whorofora tau. Sine Pekia si isu, koe Angatonu mai ta Angatonu. Ke veteangi tau tō me whahalaia koe ni, ke o mai e whakatonia tō ai he tau mo ui, ke liu kawa tau mo i liu tau mo. Se ke tau, ke whaibe tau whamanatu koe ni mo hoko pe tau tarangata ki o tau otua. Ko whamau bewe ke uki ka kai ko mo ke inofa ngai sasi, ko taria whakasoto ma mutu mawahe me ai. Tō o mea i ki ngai sias te mo ui he tau lai ki mo toki heri. He ngai sias koe na whai koe veteangi whakataha ki tau tō mo parapasa me whakahalaia i he ao e otua. Ka inga tau halaia ko tō pe i he ao e otua. Whawhetai ko karaisi, hawa karaisi o tō e tau halaia. Koe uhi he koe ke lava e ha mea ia, ke ne hanga whakatonu i tau tō. Koe lao koe e otua, tutuni lao e otua, ke tāmate i halaia. Koe hui koe whai tonu, koe whamau tonu e tau otua. Nei pāua tā ke Pekia, ai lao pe koau. Ai ka pai tu e lao, tutuni he lao, ke tau te au, ke tāmate i au. Pea ka pāu te umo ui au, e tāmate i lao, ke mate ai whamau tonu e otua. Kana hare ma si isua ne tō e ia, tō e si isua tau hia, Pekia ia, pea tu e lao, koe lao vai ke whai whamau to tonu koe e lao ki halaia. Pea rei ngatai, mo ui mo au mo koe. Koe uhi, he kua fua e tau ngahi, e tau halaia. Veteangi ki tau tolu, me whakahala. Ka inga, kono whakatau taini ka tau tolu he o tua. Me tau ngahi a ngahala, koe he koe a ngahala, koe mea whakapōpula. Koe meu ne hanga whakapōpula e tau mo ui. Pōpula e tau mo ui, koe ke tau lavai. Tau whenga hangai mo tau ngai kau ngā whononga. Ulahi ngai meo ni whakapōpula i tau mo. Pahe ngā te pēni whakapōpula i tau ngai meo. Ni whakapōpula i tau toke mate. Mo e mala ia. Ka whawhetai ki o tua. Ka paurewa au ngai Pekia karaisi ki te koe. Pau tau lawa ki veteangi koe meo tae Angatonu. Meo tarangata, meo Angatuu. Meo tā mate. Mo matui koe. Tau tolu kātou koe ni, koe tau ni mai toto o tangata tonu ia koe ko Sisu Christ. Tau tāmati ko tau pēi tau mai Sisu ia sioni vai valu, koe tau hoko ko tau pēi ke tau tamai koe te evolo, koe lo ia, mo e tāmati tangata, talu ai pe me mua. Pēo so, koe tāmati tangata ni a te evolo, tuak e ho tau whaahinga e a koe ni pai latu mo hei lota mo tau whaahinga, o tau hanga whakapōngi aki,
ai alo o e otua. Tau tamata tala tau halaia ko tau peke otua, ko iko e toto e iko si iso kraisi. Tau kabari ke ta foki gea i ahoni, pa ke kore whamore more, pa ke kore e si iso. Mai mua e koe ho o Angatonu, ka ke ave e ta e Angatonu. Ko ike kwa mata e ahoni, e kumo ui, ko e tangata ko Angatonu, whakatonu ake e kumo ui, aho o wholofola. Ngai mea ko tau pe urea ki ha wholofola, te uturolo ka kato au ki ai. Ka ngai mea ia o whaingata, e rea maha wholofola ki ai. Kau se whai mo ui, ko ike ke mo ui ko ia te au. O te ukei mo ui maako, kai mo ui ai awhiona e te au. So e lawa peke tau ka mata fo o, uengai Pekia si Isu Christ ko e Angatonu, mai ta e Angatonu. We te angi tau tō me whakahalaia o e tau, ngai angahara tau e tau wangatu uhange ko palapasa, mo e tau whakapohono wa. Na Pekia kalaisi ko e Angatonu, i he nima o e kauta e Angatonu. Ke hoko ai kovi, ko e mea ngā haue, ke whakamui o māmani. Ko esi wa noa peke wa nima, pena e to e rea pai ratu ke te nau tolu, ko e ni loto ke veteanga e si isu. Kakareanga ki nau tolu o pe, kalau se whai ia. Pe mea ke te nau tolu, kono tu o tolu, he koe haha kovi ko whai he tangatani. Ko i kai te mo iloha ni hia matea, ko i te waiha no kini, pe a veteanga. Ka ta amake at begi nau tolu nau longoa, he nau kore ke kalau se whai ia. Mena e lawa i he nau longoa, pe koe whakamau o pai lato, na whai ko nau loto. Pe ane veteange e siana na nau kore ki ai, e siana na irige prisone ko ni angatu mo whakapo, ka ko si isu, na ne tuku atu ke whai ho nau loto, ke whawhara tonu tau eiki. Pa vetai piki o to musike mena e hoko. E whai pe nau longoa a, pe na e lavai he nau longoa. Aia, lavai e he kovi, e nau whaam ke tāmate i alo e otua. Ka komega na e hoko ai, tau mai ke te tau tolu he malango a pita koe i aho pentekosi, ka ingat pe malango a pita ka koe manjue nau lotu koe he ngawe vahe whaa, hau koe e ongo koe talamai ke te nau tolu, talamai koe o taofi, e ongo maa pita mosione, taofi ki nau he conference lahi koe si ako ia, koe no te malanga ke kosperi. Kau se koe mea koe whamarako a pita koe a pentekosi nane pehe, neongo na o hake ia, ai kono inga na tukuange ia ke tāmate, kana e whakakato ai, e kakai koe ni na nauhanga o tutukia si isu ke kolosi, ai palani, moe muaki a fioi, e otua, ko ngai wahe waia, vesi wa tau. Tau hiki mea ka ngai wahe whaa, vesi wa fitu, me ta taupe, i he koloni, he lota mo pontius pai latu me kau sentaire me ka kai sili na whakatahtaha mai ke whaiha mea ki o se wani tapu. Aia koe mea beia na ulak na as afioi. Na as muaki afioi mo palani e he o afio. Whawhara tonu tau e ki whawhitai ki o tau. Musike mea na hoko. Koe na e ikuna e he kovi a pai latu. Neongo na ne ilo ega tangata tonu hia, Angatonu. Na kai to tonu ia ke mate. Kana e kuna e kovi e longo ai kakai. Pea hoko e kovi ia, so ke tako ko na whakakakato e na to palani ai o tua, ke whai whamui o mamani. Hoko e kovi, ko mea ngā ue ia ai o tua, ke whai whamui o mamani. Ka inga tau whikuko dobe me ngai kovi ke mo ui. Ngai mak whakamate angi koe kansa, koe ngai palopare mai tau whanau, ngai palopare mai ngā ue anga, ngai whaingata whakaata mai tau whiku ki mo ia. Ulahi ngai whaingata keke, ngai kovi keke, ka mou mea, sio ke kolosio kalaisi pa ke ilo ai. Ngai kovi ko hoke tau mo ui. Mea ngā eke ho tua ke whai hao whakamo ui. Ko mea ne tala ki tangata koko i lai iu ki a siope. Tu whaka siope tau kawe ne tonu hia, tala whai hala o tua ki ai. Tuangi tāngarewa ki tangata koni ko i lai iu ko ki tala vou ia koe no ngai kaunga mea. Mwela siope, koe kovia, koe mea ngāwe, koe whaiako e o tua ke whawhek tau tō mei heri. Nea ngai o mea ngāwe ake ngai whaingataa ke hao whaksuni ai koe kovi. He tau wheu ko pehe ke te tau tō. Koe hae uhinga ko whe o tua he māma koe nulahi e ngai kovi. Iyo, tau ilo me kroso karaisi, na e ikuna e kovi ia, ka tākoa koe nau whakakakato ia, palani whakamo ui o tua māmani. Nau e nima ake he o tua e kovi, i he aho ko ia, pe ao ai pe ki aho. Koe ngahi mea ko toa pe nima ake he o tua e kovi, koe ui,
kene hanga whakahafu ki tau tau, kene hanga whakamoi ki tau tau, whakahafu ki tau tau mei he. E whangata ko koke mo o te ki tau tafok pe ui ki o tua pa o spenga whangata pa ke alo. O mana tui mao. E ngai whangata ko topi. Ngai fu whangata la lahi koe nange koe pae mo ngafi. Pa mo e sunami. O ai ke ngalo lewa te tau tolu ta e ua kua hiri. Koe ngai fu whangata koe o mai o tua ngai mea koe ke o ia ke tau loto ke tau whatomara. Tau tafok. O mai mea ngā ke o tua ngai koe koe ia. Ma e tau lele. Ke whatafok ki tau tolu ke o tua. Ke whaia tau whakamoi. Ke to e afungi me te tau tolu tonga. Tau whakau to koe hao beho tau ki motu to koe ki motu na tuki lang. Oa. Moalo sio ki whaitu koe ni. A seu sarema kolo e whanua e o tua. Na haveki na laiki. Ko osi tempare Solomoni. Os mo tempare hono ua. Aua e o tua ngai tempare na naulanga ai. Koe uhi. Koe nau whaianga hala. O e te tau pore. O e tau afu. I o moni pe mea ngā ke o tua e kovi ko tua pe o e tau mo ui. Tā mai baura loma vai valu, vesua valu. Ngāwe e ku ngāwe o tua e mea ko tua pe. Ai lelei mo e kovi. Ke whaiha tau whakamo ui. Ki he lelei ai kakai o ku ofa ki a teia. O mea mau inga ke te tau ke tau ilo. Ke tamla tau launga, tau hanu. Ke tau launga, tau tuk launga pe hoko kovi ke tau whamalo ia o tua ngai lelei tau nasai. Tun peke tau whamalo ki tau. Mea no tolu rewa. Nea tau a klaisi a kau koe Angatonu mai tae Angatonu. Kene fua e hou hau ai o tua. O whakaawa i ha hala fo o ke tau fōua i ke ao oi o tua. Vesu au noi ke ua ke whahiwa. Pe e nau taki a ngeena nau puke a Saimone ke mutua Sailine i he ni hau mei uta. O nau i whake tea e kolosi kene fua atua mui ke sisu. Pena mui atu ke hafu toko lahi o kakaika maa kau whewhini. Aina nau si whatawhata mo o iau wei e teia. Ka ta foka si su ke te nau toro ne pe si kau whewhini seif sarema. O te mautangi ko hiko au ka mautangi pe ko hiko ki mautolu. Pe ko hiko mau whanau. Ke talatu. O kutunu kumai ha taimi ai te nau pehea i monu i a ka koe paa. Pa moe manawa na i kai whanau. Moe huhu na i kai whai ai ha huhu. Koe taimi koe te nau hanga o rea ke ngai mo unga hinga mai a ke te mautolu. Pe ke ngahi maa alu ngā fufu ki mautau. He ka pau ku nau whai pehe ki ha kau mata. Koe ha e whai ki he mua. Pe nai take angi moe ki tā mate i haongo anga hala ke he toko ua. Pe na au ke poto gui ko kāre vare na nau korose whai ia moe ongo anga hala. Koe taha mei tō mata, moe taha mei tō hema. Pe mea si isu, walata mai. Pa more angi nau tolu i gaite nau ilo mea ku nau whai. Pe he tofa hano ngai kofu na nau talo ki ai. Pena tua ka kai ma mata pe fingo foke e kau pure he nau pe he. Tane whakahawhi ka kai ki he tuku kene whakahawhi ia. O ka pau koe misa ia e o tua ko toko tahkua ne whiri. E nai luma ia he kau tau foke o nau unu atu anghavi nik. Mo nau pe he ka pau koe tu isiu koe whakahawhi koe. Pena ai mua tohi nei ai he ului kolosi o pe he koe tu isiu e. O ka toko taha e o ngahanga hala nei tau. Na ne tala laku ke te ia pe kai koe misa ia koe. Pei whakahafu koe mo ki mau. Ka katari ai taha ni waloki o pehe. Ki ringa mo koe ke apasia ke o tua he mo kau ngā tau tea moia. Pe tonu he kina o taua he kutakai e nunua tangai ngāu na ta whai. Ka koe toko tahani, koe kai tene momoi. Koe kai hane momoi mea tai tau e whai. Pe ane pehe si isu, mana tu iau ko ke ka hoko mai ko ke pureanga. Pe a wholofola ia ki ai. Ko aue ko talatu koe ahoni te ke i parataisi mo au. Pe ane whiunga nai mo nono e hongo hoa. Nai hoko hapo uri ke whanua ko toa au ke hono hiva o hoa. Pena e whakapo uri e la a, pena e mamai, pena e mahai ai loto tatau e whare tapu. Pea karanga reo lahi si isu o ni pe tamai, ko tuku ulau maari e ki o ni ma, pena rea pe ena ne hoko taki. Pe he wakai centurio ke mea nai hoko, na ne whakaongongo rei ai o tua he ene pe he, ta koe mo ni pe koe tangata tae halaia eni. Pe koe kakai katoa ku whakatahangi ke mamata ke mea ko ia, ke nau wakai ke ngai mea nai hoko, na nau si whatawhata mo nau foki. Ka nai tu me mama o, hono kauwhi loa kotoa pe me kauwhi whine foki, ne mui mai ke te me kāreri, o nau mamata ke ngai mea ko ia. Rohla tonu e tau eiki, whawhetai me ke tua. Iyo, koe whakaukau ia o i konga koe ni, koe Pekia a klaisi, koe Angatonu mai tae Angatonu, kene fua e hou hau e o tua, o whakahawai ha halafo o ki tau fōua i ki a o tua. Tarupe ho hau e o tua ka matanga pia tāpuni ai halai ki fōua ki a o tua mandui. Na kume na o mai vu selu pemi mo e here tāta vilo tu i
e ta whakawhakaako I teni ke bea kapuse tangata ke alo. Koe ne hou haulahi o tua I kai peken toi whakawhoki e ia ai tangata ke ao e o tua. Ka ulahi ngai mea heni o une whakamanatu mai ai hou hau e o tua. Ka nau tangi koe whine mātua bea tarange si isu o te mautangi koe hui kau ka mautangi koe hui koe taimi koe nuk tuu nuku mai. Ai taimi koe ni aia te nau hanga o rea ke mo ngā hinga mai a ke te mautolu me ngahi maolu ngā fufu ki mautolu. Koe taimi au tala noa kia whakahawa he ono ai hou hau ai o tua. Ai koe hinga si isu mautangi koe hui ko ki mautolu he kwhi mau e ki mautolu I ha mou hau anga. I he aho koe e hoko mai o tua hono hou hau. Whi maha mou hau anga me hono hou hau. O kāre vare ai potu koe utamai koe potu e ulupoko. Koe ulupoko ne whamanatu mai beke te tau tole hou hau koe o tua kamatanga ai mate. Si koe uhinga e kāre vare koe uhi koe hou hau e o tua ke te tau tole. Mosio ke mea koe na nau ange koe ke ne inu e vinika. Koe whakatātāia o waine koe waine mahi. Koe whakatātāia o inu mia o ipu hou hau ai o tua e si Isu Kraisi I hene Pekia. A mosio ki he po uri lo koe na hou e tolu funga whanua. Tarano kia soeri, tarano kia e mosi. Koe whakailonga ia e tō mai hou hau e o tua. Whakapo uri la ai hou e tolu. Kai tala mai, nei mahai lo to tatau e whare tapu. Koe tatau e whare tapu, koe fu pui ako ne vahei. Ai potu tapu, me potu top tapu, ai koe awhiu angai o tua. Nei tuku ai pua he fuakawa he tāpane kare, me tempare ko Solomone. Pe nei tuku ai taloni o tua he funga puha. Nei whiha ngā ke yung selu pimio na sio ke funga puha. Koe taloni o tua, koe taloni o he kere sia, pe koe awhiu anga alo o whai. Mahai ua e tatau koe ia. He momeniti o Pekia he eko si Isu Kraisi ne kalanga o ne hoko taki. Whakahawa e hala koe na ne tarangi ke tangata ka iha akau koe ahoni te tai palataisi mua. Sio ko whakahawa ha hala fo ou mo ui ke tau fōu ai ke poto tapu o e langi. Eia, tau ilo tau tō koe hala tofa ke sino si Isu Kraisi i e kolosi. Tau mai ke te tau tō he peluwa he hongo furu koe hala fo ou mo ui ko ia. Tau lava huai ke potu topu tapu mo o nia e langi. He kua huge si Isu Kraisi mo e whei lau koe a tau tolu. Ke lawa e hahohu I ta ingata. Ka inga ko mea ko uhinge whamatala ka mataanga. Ko tau huge he wani koe ko uhinga ko tau ngāu e lele. Koe ko tau ngāu e te tau huge he wani. Tau huge he wani koe ngāu e nai whai si Isu Kraisi e kolosi. Pea ne hu mono ta ko ia. Ki ai o whai a ki e tau whei lau pe taha koe nai whi mau. Pa ne tofa ha hala fo o mo ui ke tau fōu ai. Pa ne tuku mai ke te tau tolu ha COVID-19 te fo o. Ko mea uni hanga tataki ki tau tolu he hala fo o koe. Ni koe COVID-19 te fo o ki tane pe he. Mo doe no in, kou totoen, koe toto e whukau fo o ringi ma mo tolu mo tolahi. Ke lava e whakamare more anga. Mo sio koe ne lotu e koe nai whai me funga kolosi. E tamai. More nau tuku ke nau ilo me au nau whai. Ka musiki ai koe Pekia si Isu Kraisi. Koe heke whakaongo mai ke te tau tolu. More tau ngahi anghala. Koe COVID-19 te fo ou e. Tau mai ke te tau tolu he kai tene toi mana tua e tau ngahi anghala. Sio. O ku hai aki ki tau tolu pe tataki ki tau tolu COVID-19 te fo ou ko ia. I he hala fo ou mo ui koe ni koe tofa si Isu Kraisi. Koe ni nai mahai ua e tatau e. Tatau e tempare. Koe ka e maino ku wawa e matapā ke potu top tapu. Mantui koe tempare me tapane kare. Nai langa be koe ata I mea I mamani. Nai talaga mo sese. Koe ata I mea ana. Koe mo ni mea ana ke sio kai mo unga a whangufuru me poe whangufuru. Alu langa ai ata pe o mea koe ia. Ai taipe pe o mea koe. Koe ata I mea ni mahai o maino ku wawa mo ni mea I lang. Hu ke hatau eiki. Hu mono tata. Pero mea ni ko ilo paua I au te hu ke langi. Koe uinga koe pehe koe haku le lei mo maa anu. Moro ke mamao. Ka koe hui ko puke ni maa e au ai palo mes koe. Koe COVID-19 fo ou koe Kraisi. He koe COVID-19 fo ou tatake a ke au. He hala fo ou mo ui koe te fo wai. Ke he potu tapu e langi. Whao si rewa. Nai Pekia Kraisi pe te rio ia. Kai mau. Ai marolo whakasa pate ne kau wako. Ves ni manoa pe eke ni mano. Ai au behe. Pe tāna ea mata apuri na hingoa ko sio sifa. Ai nai kau e whare area ko tangata rere ia mo whai totonu.
Koe tahaina I kai loto ke nau tūtuuni me nau ngāwe. Matabure me are matea koe kolosiu. Pe tokatahana enofa amanake branga o tua. Koe tangatani. Na ne alukia pailato kore sino sisu. Pe ne ohifo ia o tewa katupen mau inga o ne te rio a sisu. Ia whanua loto na e to riu I maka. Aia ku te eki au pito toka I hata. Pe kaha toko naki ia. Pe na eof mea aho tapu. Pe taupiri mui hatunga whawhine. Whahinga na whanonga moe me kāreri. Pena wakai e whanua loto mo anga whakatoka no anga. Pena ufoki o nau tōnaki e ngai whahinga mea ai ahi me loro tākai. Pena nau maroro I aha sāpate o whatatau ki he whorofora. Roa tonu e tau eki. Ai whetai miki atua. Aia, o mō mea ki he whakaukau. Ne tānu ia koe aho toko naki ia koe teu ki aho tapu. Me mau ingai. Nei te rio e ko Sisu Kraisi. He aho tō naki teu o e Passover, ko tō naki teu ia ko e Passover. Mai no rewa ke te tau tōru e kāinga. Ko mea ni koe ne hanga he otua tō naki matauto. Ka nau mālolo he whasāpate. So ke mea rei, koe ne ngau he ki tau tōru ka mataanga, he aho honono ke tau mālolo me otua. Nei te rio a Sisu, aho tō naki teu ai malolo whasāpate o ka kai ai otua. Sio, talo e hou a Sisu e tō tangata koe I toa whapane tala. Ko awe ha hu ha taha ki o malolo anga. Ka koe aho, ko tō e hou koe ia. Maina lewa ka te tau tau te rio e ko Sisu kasi ko tuku e ki whanua loto mo tau tangata mo tua me hou e otua. Ka hea taha ke te tau tolu. Ke tau hu ke no malolo anga. Pau tala mai ko no malolo anga. Tau nofo ai o whai ai whorofora e toa, tau talango fu e whorofora. So ke liu mo ui whai he o tua, he Pekia Sisu Kraisi no te rio. Tānu ia mo tau tangata mo tua, ka tau mo ui eni o whakatatau ke whorofora toa, tau mālolo, tau mau mālolo. Pa koe ko winga tau mau mālolo ke tau te whai hamea. Ka koe tu kunga e tau mo ui tau tu ai. O tau whai ai whekau, o tau talango fu ai ke whorofora e toa. So ke whai ke. Ai mena e hoko I tēni he kamata anga mo mea kua hoko ma tau tore Pekia Sisu. Ko lawa ni ke ne omi koe uhinga e tau mau mālolo, me tala mai ne whamalolo I tau lau maari. Ko I kai ke tau kei kawenga ia he talangofua ke whorofora atua. Koe ke tau kei mawhasia, koe ke kei whakairifia. Ko inga ne kei whakairifia ka koe ke whoke talangofua ke ngai wheka atua mea kun tau lau ki ai. Ano tau whi whakasoto ma, tau whi maranga kai whi whine mo whaiwhika kai whi whine. Ngai mea koia, uhinga ane whakairifia ngai mea koia. Koe te ke mau mālolo, koe e ko Sisu Kraisi kene whakamālolo ho lau maari. Oku kei ta take olo koi mahamani, he ngai o hae mo ui koe ni, ka ke whoki mai a, ko Pekia Sisu, ke tau mau inasi, ke mālolo whakasāpate, kune hanga whakamālolo tau lau maari, ke tau whai fia talango fua kene whorofora. Tau whai mo ilo pau, whina ngaro reo tau atua, ki ai ko hie kone tuku no alo ke Pekia matau tau. E ke pehe mua, tau pekina su mau whanua. Mai mua e atua, asi ngai koroa koe ni oho Pekia ke mau inasi ai. Ai koroa koe ni kono whakaawa, kono to'o, whakatau taina matu me whakahala ia. Ai koroa koe ni ke mau ilo, ko hoko e kovi he aho koe ni, ko mea ngā ue ai awhiona ki ho mau whakamo ui. Ai koroa koe ni e Sisu Kraisi, uke omi ke te ke mau toru, ko ke to'o e uhai o tua, ka ke tofa hahala mo ui, ke mau fōa ke potu tapu e langi. Ai koroa koe ni, ko mālolo whakasāpate mau lau mahari e, ke mau whai fia talango fua ke o whorofora.